Den locual tabata e fin di luna pa e transcurso di comienzo di luna aki nos a haci un serie di entrevista cu entre otro Stichting Respaldo. Varios pashent tambe famia a acerca nos anto mustra nan preocupacion pa locual tabata e situacion cu tabata tin tambe cu entrante october no tin siguransa ainda cu kisas nan sernan keri por keda na Respaldo. Tin algun update relaciona cu e situacion aki? Sí, mi kier a, mi tabata sa ku e pregunta aki ta bin, p'esei mi ta atendé e pregunta aki so, pasobra mi standpunt pa loke ta 24 ora i trempan no a kambia. Pero esei tambe tabata trata mal informashon ku a wòrdu duna i ya kaba for di nos ministerio nos a nos a sinta kaba ku diferente di e familiaresnan pa duna e splikashon korekto riba e tematika aki. Anto minister Chong a primiti pa yuda nos eigenlijk. Oké, nos a konfia esei, pero el a tarda, el a tarda esei. Pero esei tambe tabata trata mal informashon ku a wòrdu duna. Minister president a pone esaki no menos ku parsialmente den man di bra, dus de rampenbestrijding van Aruba. Pasobra esaki ta un urgensia, bo no por E no mag, e no por ku bo mester buta hende riba kaya pasobra bo no tin plaka mas, no. I ya kaba for di nos ministerio nos a nos a sinta kaba ku diferente di e familiaresnan. E mester logra si, pasobra si nos no ta haña un garantia, e ora ei mi tin ku bisa oktober, nu moeten we stoppen anders gaat gewoon respaldo naar de Filistijnen. Pa duna e splikashon korekto riba e tematika aki. Mi kier a lag'é te kinan, Sandra. Danki Minister Chong.